Gift of Education 2025. E programa aki ta den su di 10 aña di existencia, cu Paseo Herencia a cuminsa, cu locual ta aporta na nos hobennan den nan metanan di educacion. Nos a cuminsa 10 aña pasa, na unda cu nos tur aña ta escoge 10 studiante cu nos ta duna aporte financiero na nan pa cu nan estudio na Aruba. Y nos ta compromete nos mes tambe pa keda yuda nan cu nan gastonan di nan estudio, tanten cu nan ta sigui bay bon na nan scol y sigui studia na Aruba. Esaki ta un proyecto, programa cu nos a cuminsa pa yuda especialmente muchanan cu tin necesidad financiero, cu mayornan ta struggle pa cu gastonan di scol y pa duna nan un tiki alivio financiero. Nos ta hopi contento cu e aña aki nos lo bay ta yudando pa di 10 aña, 10 mucha atrobe. En total nos a yuda mas cu 100 mucha durante e transcurso di 10 aña y nos ta hopi contento di por haci esaki como Paseo Herencia. Nos di parti Cas di Cultura, pa hopi aña caba, ta bezig ta ocupa nos tempo pa crea espacio pa nos hobennan di talento di tarima, pa nan tambe desaroya nan talento. Dus como nos space nan di incubator, proyectonan manera Cashi Magico, Memoria Ancestral, y mas recien Gris, pa duna nan e oportunidad pa desaroya nan talento. Anto, nos tambe a ripara cu hobennan cu gusta arte, musica, teatro, baile, nan no tin asina hopi oportunidad manera nos atletanan tin. Dus p'esey a acerca Paseo. Anto, nos ta hopi orguyoso y contento eigenlijk cu e desaroyo nobo aki, cu lo bay tin espacio pa nos hobennan, pa nos ta habri caminda un tiki mas grandi pa nan tambe por desaroya y mehora nan talento di wat betreft muziek, baile y teatro. Dus nos ta hopi contento pa esey, anto hopi contento cu nan tin e oportunidad ey tambe.